Cik satu, tes cik. Cik satu, tes. Shalom. Adorakso temulai perminggota martang yang naho mahita di bagasar rohat tadi martang yang mahita. Amin. Maret de huria hita sian nomor 520 sada ayat sada dot ayat tolu 520 sada ayat sada dot ayat tolu. Lord.
marhiti-hiti goarni debata ama, dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi perbadia, na tumo palangi do tanoon, amin, sono do hatani Tuhan Yesus, martua maakan nama wasmale mida hati goran, ay pabusurod do nasida, martua maaka na yastodi, ay daun nasida do debata, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, upang idohami tuho, sa lehom matuhami toddu hasitongan doho dame, asa takas sutohami na Salomon roham, jala urupi mahami maulahuni, sian nasa gugunami, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari dihuria hita sian nomor 26 ayat sada, sian nomor 26 ayat sada. Patik ni debata dihita di minggu papituhon dung Trinitas Sedarion imasian Galatia onom ayat 2 sonom maidok disi masyuru pemahamu mamorsan akan doki ima dalan mangradoti patik ni Kristus ima sahakna atong rak mangdogogo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi, amen. Mari dihurita sian nomor 626 ayat sada 2, 626 ayat sada ayat 2.
matopoti madosatta tuadupan debata martang yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mana pigahali hami roh tujulum huilala hami rikot do asin roham disalut hami halak perdosa. Ala nido ubahin nahu pasarep hami diri nami seriol dijulum. Jalahu partotopot hami tung na jodoh hami manibil sian akadalam munabadia songo biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siat julum alai dosa nami. Aidang di halaman roham hamateon nya kaparjahat. Alai hamu bani rohana do lo mani roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami doho pangalasion nami marhite-hite panguluni nasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahok maasin roham di hami marhite-hite peridangion dot haugo nito di purbadia. Asa tarapul si turuhan nami majuho. Asa patun tigor jaladolat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Baga-bagan debata taringotu hasisaan ni dosa. Aidang adong ibarni ay saluhud do perdosa jala hurangam maradupon hasangapon debata. Alay akan nagay piptor binahen ni basa-basa marhite siyan azrohana. Inorhon ni panabusyon na marhite Kristus Jesusi na pinajonjong debata bayan habang sa parasian marhite-hite haprosyaw di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari dihuria hita siyan nomor 420 sada ayat sada. Hatain debata nagibitur epistel di minggu tasarion imana tersurat di Sada Musa 32 ayat 10 tulu rodi ayat 20 sada songonoma lidok disi laos meramor di sido ibana saborngin nai dungi di pabuak ma nasara dapot tanganna bahin sidolehon tu si Esau hahanai 200 habing buru-buru jala 20 habik tunggal 200 biru-biru buru-buru jala 20 biru-biru tunggal 30 untuk penusuan rabdot anakna 40 lobu jala 10 jonggi 20 halodi buru-buru rabdot anakna 10 dungi di pasah matu tangannya kana posona pulik B saperduan jaidok mamadok akan naposonai pajulo hamu mataripar jala markolak kolang bain hamu saperduan dungi ditunai ma perjului ninna molo pajupang ho doho dahang si Esau jala disukun ho naposoni si doho jala tudia doho lao jala isi napunaon akan di julumon doho nomu ma si Jakob naposona do napunasa si leho doi tinongosna turajaku si Esawi jala ida ihud dohot ibana di pudinami suak songoni ditonahod dohot tu napaduhoni dohot tu napatuluhoni
dohot tu sude akka namangadu akka perduani nin nama hatakon odeng ma dok kamu tu si Esau ngolotung pajupak kamu dohot ibana ihud dipudi nami do si Jakob naposomi ima dok kamu ainin narohana do pading ganokku do rohana maritehites lehon naniadu di julukku dungi pe asaidokku bohina anggia mira bohina mardidau jadi tari perma sila lehon di juluna marborngin di persaroan yang go ibana saborngin nai ima sahakna martua do akka na tumangihon hatan debata jala nau piopsa amen. Mare de huria hita sian nomor 200 sia ayat sada 300 sia ayat sada. Tidak kema hapor siautai songon nahina tidak koni dongata sapor siau disadok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugu naswatu dosan natumo palangi dotano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah nasa sedai iman tinubuan ni si Maria nagabe-gabia siatod di porbadia adorang suabuhan ido tu hatta natu maun nabirnit di panguhuman ni silatus nama si terpajal libana di hau pinar silang natua tu banotoru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun depata Jehovah amanai pergogo naswatu dusani di simai mana pemamulak sogo tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au persea ditod di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hato padala Kristen akan nabadia doho dihajisan ni dosa doho dihatai namadok mula mangulu saud daing ni halak nong mate doho dihangguluan nasora suda amen tabigima titing ni huriatta. Selamat hari Minggu mah tu sude ruas namar pungu doho naman dohoti parmingguon live streaming mari hite live streaming sadarion tarlu mobi mah tu ruas na baru mar minggu di gereja on hami parhalado do ruas pasalton selamat datang jala tu ruas namar ulang tahun di hari hatu tubuh dohot parsaripeon mulai hari Minggu sadarion tanggal 10 walu 1 tanggal 24 Juli 2020 sada kami parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun Tuhan Yesus memberkati tikting parjolo guarni minggu ta ima minggu papituhon dung trinitatis manang hasitolu sadaon ni debata paduahon topik ni minggu ta ima hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhan kesatuan dan damai dalam Tuhan. Patuluhon parmingguon dakdana sekolah minggu. Mamuka minggu nanaing ro tanggal 25 Juli 2020 sada hot mamuse mardalan parmingguon ni dakdana sekolah minggu di huria tahun masuk pukul 7.45 wib.
tasosoima yana kotai mandohoti perguruan sekolah minggu. Paupaton rapat pandita sa distrik 10 Medan Aceh. Di hari Senin, satu hari Selasa tanggal 26, satu tanggal 27 Juli 2020 sada, Patu Paon distrik 10 Medan Aceh do rapot pandita sa distrik 10 Medan Aceh maringanan di aula kedokteran Universitas HKBP Nomensen. Borhat do pandita Haji Siregar STH MM, pandita T Lumbanturuan STH, dohot pandita W Aritonang mandohoti ulauni. Tatangnya konma boy denggan mardalan ulauni. Palimahon sermon parhalado di hari Selasa tanggal 20 Juli 2020 sada, Patu Paon ni huriatta do sermon parhalado sa resort Medan Millennium mamuka pukul 10 sia wib maringanan di lantai sada. Tusude parhalado sa resort asa Roma hita mandohoti sermoni. Paunopon penundaan pasu-pasu parbagason. Hobar tu aturan ni pamaretta taringot tu pelaksanaan pembatasan kegiatan masyarakat manang PPKM. Patu Paon nasida do penertiban sude rumah ibadah na adong di luar tahun. Udutusi ruas ni huriata naung masuk tu tikting parjolo ima Roni Aksari Sinaga SE dohot Seli Monita Boru Siregar SE gabe ditudda ma sahat tuna adong use buah-buah sian huriata tuhita saluhutna. Papituhon naing marbagas tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Bobi Hartanto pakpahan Eskom anak ni amata Dr. Alfred Nahinan tubuh ni inata Sartika Boru Lumbanggaol MPD Sian Huta Jalan Karya Helvetia Huria HKBP Pagaranauli Resort Medan Millennium dohot Orwana Juli Oksiana Manik SE Boru ni amata Kompol Lirensius Manik SH Nahinan tubuh ni inata Juita Situmorang Sian Huta Jalan Harapan Pasti nomor 546 Huria HKBP Eklesia Resort Medan. Sakap pamasumasuhon dipatupa di hari Sabtu 31 Juli 2020 sada di HKBP Pagaranauli Resort Medan Millennium. Tatangnya konma anggiat denggan mardalan ulauni. Pawaluhon poti pelean tupak tu dana pensiun HKBP. Hobartu haputusan ni rabot pimpinan HKBP di tirket hatopan asaganup Huria patupahon poti pelean tu dana pensiun. Udutusi nunga dibahen huriatta do poti pelean dana pensiun di jolo ni bahal ni huriatta. Tatupahi mai laho mangurupi huriatta pasidukon dana pensiun ni HKBP di bagasan Lasni Roha. Pasiahon di bagasan Tangiang. Parjolo nyonya Sinaga Borugultom opname di Rumah Sakit Murni Teguh. Paduahon Christine Boru Sibarani tubuni inata Situa Boru Nenggolan opname di Rumah Sakit Advent. Patuluhon nyonya Stanggang Boru Sagala wek 2 pemulihan di Jabu. Pasapuluhon jadwal partangang wek hari Rabu 21 Juli 2020 sada wek sada di keluarga Opu Obed Boru Siahaan Jalan Kapten Muslim Gang Tapanuli. Wek 2 keluarga J Siagian Boru Sidabutar Jalan Gaperta Gang Abadi. Wek tolu keluarga R Sibuea Boru Stanggang Komplek Bumi Asri. Wek 4 keluarga B Simanjuntak Boru Sembiring Jalan Budi Luhur Gang Buntu 2. Kamis 22 Juli 2020 sada. Wek 5 Mas Sohot. Wek 4 Wek 6 keluarga YH Nababan Boru Simangunsong Jalan Balai Desa Gang Bersama. Wek 7 keluarga M Sitorus Boru Sinaga Jalan Rasmi. Naparpudi parhepengon baik Huria hamuleateon pembangunan sosial Huria kas sekolah minggu dohot pusat boy tajaha di lembaran acarata songonima tikting di Huria tasaderion muleate madihita Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
nomor 650 ayat sada do tuduna uhuk mahita papungupulian sada a do sada b. Bangsa dahulu saluhutna porseai nalarjono sarabak kirimoni somandagi Kristus sarano pakirimoni di bagasan panjone Damen ini batana sumurung sian seluk naroha ima mangaramu ti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tarminggu madita salukna. Amo kadongan nai nolongan lungubi aka ruas ni huriata natongon nunga yang mangihuton live streaming dohot ibadah masing-masing di Jabodetabek tapi ma sian huriata para lado do ruas agai pagaran nauli saya di pasu-pasu tu hatta mahita madelani ngulun lumubi di masa PPKM do takka ruas na terancam akka ulonna saya di sariot tuhanima saluna parangulomuna do sudia karuas na mangulau nak kaulot di kantor mang nadia parti ketigaan di pasu-pasu hatta mahita saluna atau tapi gima hata ni debata di parminggota sadarion sian Efesus 2 ayat 10 sada sakro di 22 sono madidok di sita payutiut ma di baheni hamu si pilibiguhian na targoar na so parsunaton digor akan na somal didok parsunaton na pinatupan di tangan ni sibuki ingot hamu ma dang parjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaun Israel do hamu jaladang taruli diakka parpadanan baga-baga suada sihirimon jala suada debata di hamu di tanoon alayang kuno aeng di bagasan Kristus Yesus do hamu jala dau pi hamu na jolo gabe di pajonok mudar ni Kristus do hamu nuaeng ai ibana do pardamiatta dung di pasada na duway jala ditaktangi durpi parholangani ima hamusuoni ay di bagasad daging na do diloha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditoppa di bagasad dirina na duway gabesada zolma na baru pajongjong dami jala dipadingkat do na duway di bagasad daging na sasadai tu debata binahen ni silangi IDC do di pusa ibana hamusuoni dungi Roma ibana mamaretaho dame di hamu akan nadau dame nang diaka nadonok ay marhite ibana adong dodalan manopot amai dihita na dua ragami di bagasan sadatoddi asa dada be akka paisolat manang pangisua hamu akka dongan saharajaon rappon akka nabadia do
jaladongan sabagas ni debata. Ai di pauliuli dohamu di atas ojahan ni akka apostel dohot panurirang. Kristus Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi. Di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jalalam ganda. Gabe joro nabadia di bagasan Tuhane. Di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuli. Gabe parmianan ni debata. Di bagasan todi. Ola ni masakna hama kadongan na inaulongan nunga maceliling jala nunga siya na julo siya dong dope masa diskriminasi antar suku, diskriminasi antar agama, bahkan saat rodi nungaeng siya dong gope jupak kita diskriminasi antar denominasi gereja. Jadi tong dope siya dong akka diskriminasi antar denominasi gereja. Nama dok hira na sekolah pardongano do aku gereja nasing na susarobang do lebaga ni huria niba. Jalanunga masesin na julak kamanginang ima di huria Efesus. Adong dua macam ragam ima halak Jahudi do nasu Jahudi di huria Efesus ale adong sudut pandang na berbeda. Molo halak Kristen Jahudi mamereng naso halak Jahudi ima di ayat 10 sada dohot ayat 12. Ayat didok do sipilibi guru hamu ninna. Ayat persunat tamu. Jaladang di patu hamu persunaton. Ima didok nasida. Sudut pandang orang Yahudi tentang orang Kristen non Yahudi. Baru ayat 12 ayat perjabar di Kristus hamu. Di balian ni harajaun Israel do hamu jaladang dapat teruli hamu dang teruli ima dia 12. Jadi jodoh kita di luar ni dirita, di luar ni organisasi ta, di luar ni huriata, di luar ni parmargota, di luar ni parkatorata parkerjuata dang dapat teruli nasi. Jadi arok semacam lanjutan na ahama. Arok semacam amangena songonon. Kita selalu memaksakan orang lain harus seperti kita. Ini adalah sesuatu hal yang sangat fatal. Itulah sebabnya banyak komentar-komentar di media sosial. Selalu kita memaksakan apa tentang orang lain harus yang di pikiran kita. Orang tua, natoras, saya dipaksa oleh nakonna, hobar tulawani rohana. Jurusan matematika do, tapi dipaksa. Jurusan kedokteran. Maka saya ada gejala-gejala. Ai halak Kristen nasu Yahudi dung masuk Kristen alai ala ha Kristenoni dimulai sen ha Yahudion ro Yahudi madokon iko sono doamu iko sonon iko disunat doamu iko sono doamu ninna. Mana masa di sudut pandang yang berbeda. Terkadang kita salah memahami dan memandang manusia dari sudut pandang diri kita sendiri. Kita menilai orang lain dari sudut pandang diri kita sendiri. Sian pikirat tado hita mamereng dongatta. Alayah mana masa dia 10 sak rodi ayat 10 sia. On taringot tu sudut pandang sian Yesus Kristus. Pamerengan ni Tuhan Yesus taringot tu wala Yahudi do nasu Yahudi. Isi mahita molo sian pamerengan ni Tuhan Yesus amanginang molo tabereng di son ayang gohita nadau hita gabe di pazonok mudarna di ayat 10 tulu jala di bagasan ibana di paname hita. Jadi mau mereng jol bahita nagumobu sudut pandang Kristus oddo bahasa huha holong ibana ala Kristus dun pasadaw kami. Ikon adong do dihita halak na porsea marsada au do dongak kola ni Kristus do. Marsada hami di bahasa Kristus. Aido sipata olo dia kaparhuriaon. Dang disadari do pei parsada di bahasa Kristus. Nagumogo di parhuriaon olo do parsada di bahasa marga. Parsada di bagasan par ale-aleon. Alani
ala nagumogo do persada di bagasan ale-ale. Sada anggota ale-ale agak bermasalah di huria, doho dondok sudion nagabe gutur. Ala dang disadari, anggo hasadota di bagasan Kristus do. Ala di bagasan Kristus do hasadoko oddo gumogo. Marale-ale pe abudu marsada. Ale dasorna sada di bagasan Kristus paralelon nami. Sada di bagasan Kristus parhurion nami, sada di bagasan Kristus parmarkon nami, sada di bagasan Kristus parpunguan nami. Oddo manginang naik konsingotota, apakah jiwa kesatuan di dalam Kristus, ento Kristo di dalam Kristus, sesama kita di dalam persekutuan gereja sudah kita jiwai, sudah kita hayati, marsada di bagasan Kristus, di bagasan Kristus. Ai di do di ayat 21 do 22 dong kondong ditaring ngote di samanginang di bagasan ibana, di bagasan ibana. Songon di duna di bagasan ibana. Lapatan namanginang ai marasing-asing dohita alai gabi marsada di bagasan Kristus. Oddo dia ka namar keluarga do namar huria do namar masyarakat. Hamu kadongan na hinaolongan di bagasan Kristus. Kristus do na padamehon na duon ala Yahudi dohon na su Yahudi ai dipadinggan do didok naking disi hata dipadinggan molo didok hata dipadinggan mol do kadang jolma merdinggan ala dang dinggan rohana dang dingga pikiranna molo jolma na so dingga pikiranna dang dingga rohana dang dingga pangalahona mol do merdinggan ido dengan na jolma. Ai konsekuensi lamardingkan harus ada pengorbanan karena darah Kristus yang menjadi korban untuk perdamaian padenggaton. Maka siapa saja yang ingin berdamai padenggaton hubungan turu repata turungan nazolma do tuau ikon olo do mardinggat do diriku. Tapi yang madibistelia manginang ngata anak kaning si Jakob neng mardinggat do abang si Esau. Buh nagurengan idah pengorbanan si Jakobi 300 ekorin na lubu 30 ekoron oma di pasahat teda perdamaian lapatan na molo neng marding kedodak konan hata harus ada pembuktian jadi raksai majo tabaru majo udah arok kesalak ko satonon dia maka dongan nami diamu nato rasu diamu adikku ini raksai holani. Hanya sebatas itu, hanya ucapan belaka. Tetapi lakukan pengorbanan demi perdamaian. Odo nataberang debistel nakaningan. Soni doni depadomu di bagasan Kristus. Gabe alani mudarna do konsekuensi pengorbanan untuk memperdamaikan kita. Atau dengan cara yang lain juga. Maukah kita berkorban, mengorbankan perasaan supaya orang lain berdamai? Ini jarang terjadi. Kadang kita tidak mau, kadang mengorbankan diri kita, baik perasaan, baik kepentingan, supaya kubu yang satu dengan kubu yang lain yang bersituru menjadi damai. Dakya jala jarang dopera jupak kita soni. Alai ido pak korhon di turpokot hita. Aina gumurang jolma, gabi terbalik do. Gabi ibana do pagutu-gutuhon, asa gabi panas. Naduon. Ala ikoni badu sifata mapopom manahan barita nasian pamangan niba unang adok perbedaan gabi halakon adong ko sa ilustrasi ak kamanginang adong doha pihagugun ni kalimat ada kuasa kalimat yang kita ucapkan dari mulut kita ada pengemis di suatu daerah pengemis ini dituliskanlah marbasa Indonesia masa percapur teh alana ka na live streaming nungang adong uraka na posugulum kan pengemis ini dituliskanlah di dalam karton dibuat di sini dibuat saya buta tolong bantu saya gini imedokon kan itu ijazol mah saya buta tolonglah bantu saya. Tik di ba tulisan ni otik donaro malean nebuton pangiduyon ale adong ma
iparodongan nama adong masada halakna luar biasa menolong ibana. Ibereng ibana ma otik naro ala mangidu-idu mana. Pitor digati mana mi pabalik mana ma karton ditulis ibana ma. Ditulis ma kartonon. Diban, hari ini sangat cerah dan indah. Tapi saya tidak dapat menikmatinya. Inna. Ala butai mana? Hari ini sangat indah dan matahari cerah, langit biru. Tetapi saya tidak bisa melihat. Ujungnya saya dar maka selalu bawang ulin itu tulang iton, arion. Budu pihu bereng, apa dong akot dangi bereng. Ala ni hola dirubah kalimati, ditolong. Rosudui pangurpiut tuna nabutei. Ini kuasa power daripada kalimat yang kita buat. Maka kita juga harus berhati-hati membuat kalimat, membuat orang terpancing untuk berseteru. Ima manginang napa duahon, napa tuluhon, napa pudi di son. Mulai kita tuh 21-22 di bagasan ibana ento Kristo di dalam Kristus. Ngatar kor kita di bagasan Kristus amanginang. Alai gudang dozol mahala Kristen dang di bagasan Kristus. Bahasa ay nak pangalawani Kristus ditiru. Bahasa ay maralo do pangalahona. Dot pangalawani Kristus. Ini bukan ento Kristo. Ini bukan di dalam Kristus. Di dalam Kristus artinya kehidupan dan tingkah laku apa yang Tuhan Yesus ajarkan, dia praktekkan di dalam kehidupan. Ayat do disi molo dia 22 bertumbuh di dalam Kristus. Molo dia Indonesia didokon, dipauli di bagasan Kristus. Menjadi perlindungan kita adalah di masa Covid ini kita harus bisa bertumbuh di dalam Kristus. Itu yang kita ingat. Covid tetap ada, tetapi pertumbuhanku di dalam Kristus, dipauli di bagasan Kristus, gak bisa ada bangunan. Ikon hotdown dibangun. Menjadi renungan bagi kita orang Kristen di dunia ini, dari nats ini adalah, bila kita di dalam Kristus, hendaknya jangan kita mencari keuntungan gara-gara Covid ini. Ini menjadi renungan berat bagi orang Kristen. Di dalam Kristus. Mola dong di masa Covid on, halak Kristen noktargor di bagasan Kristus alai mengalului pangomoan alani kopiton baik aka penipuan dota kanasing bertobatlah airak tabo to manginang ayang gohi terungaing na mengudon dak tabo to hana masa nungaing gurak suku-suku na manginang gurak suku-suku taringot tu kopiton, nawaharon, adong madokon gerakan-gerakan gereja nasi ya kiamat sudah dekat, enak. Adong dihubungkan angka onom dan macam, kan itu. Alai marhitio namanginang, kita sedang menggumuli apa yang terjadi di dalam kehidupan ini. Kita sedang menggumuli apa yang terjadi. Ai tabo turun takas amanginang. Ai di masa Covid-10 sion kita harus menyadari ada juga sesuatu hal yang mungkin kita dapat menerima hal yang baik dari sini. Apakah itu? Semuanya dirubah, semuanya dimurnikan. Para orang-orang kaya, para pejabat yang sering korupsi, akhirnya diingatkan kembali. Aka adat habatakot taibe dimurnikan kembali. Naolo sifata halap batakon amanginang yang go najulu sebelum Covid halap batak merminggu pe aka amana di huta-huta rakyat merminggu cia tahun alai itu luari pada duduk marpesta mangadati 1 jam 10 pe tahat do alai nungang dipaksa batak ikon hatop. Jadi gudang nungang dirubah. Kita tidak tahu apa yang terjadi dengan ini. Amanginang. Alani pos do rohatta. Di masa Coviton mangulu do hatta. Jela di boto ibana di.
Mungkin di loas, mau di loas pe alai ikon hot doao di masa kobiton bertumbuh, dibangun di dalam Kristus. Jangan ada di antara kita orang-orang Kristen gara-gara Covid ini yang kita klaim sebagai orang ini di dalam Kristus justru semakin memperkeruh suasana, maban akar berita-berita nasodinggat di media sosial. Tetapi kita sebagai orang yang hidup di dalam Kristus di masa Covid-19 ini, tetaplah kita menjadi orang-orang bertumbuh dan berkembang di bagasan Kristus. Aidak taboto ahana masa amanginang. Kita hanyalah menunggu apa yang terjadi, menggumuli apa yang terjadi saat ini. Tetapi biarlah kita menyerahkan diri sepenuhnya kepada Tuhan. Biarlah kita bertumbuh di dalam Kristus. Apakah jemaat-jemaat sekarang masih tetap bertumbuh di dalam Kristus? Apakah di masa Covid ini masih bertumbuh di dalam Kristus? Atau jangan-jangan sudah semakin melep, sudah semakin melos, bukan lagi bertumbuh dalam Kristus? Kenapa? Ada kadang dulunya dia malas beribadah, datang ke gereja. Ya, dia tidak datang, semakin tidak datang ke gereja dengan alasan Covid. Covid menjadi alasan, padahal sebenarnya karena kemalasannya. Disuruh ibadah di rumah, dibagi acara. Kalau bertumbuh di dalam Kristus, beribadahlah di rumah. Di masa Covid ini, dimanapun kita berada karena situasi, biarlah bertumbuh di dalam Kristus. Ordena konna dipauli di bagasan Kristus, di bagasan ibadah. Maka menjadi perenungan kita mengenang. Ikolam dipauli mahita di bagasan Kristus. Enak penungak perminggot taga asing nungaeng, najulu hita marpungu di son, gudang-gudang jolma, satu gijang, apalagi najulu marnatal rame jolma marpungu, nungaeng gaya-gaya ibadah nggak berubah benungaeng, nggak berubah martang yang iba, beribadah nungaeng ningo putini, ni bereng handphone ni live streaming, oh bisa. Ni bereng YouTube, ada khotbah bisa. Kita lihat semuanya itu. Gaya-gaya ibadah, cara kita beribadah. Kita lihat lagi renungan-renungan di media sosial, itu bisa. Tetapi biarlah perjumpaan kita dengan Tuhan itu selalu bermakna. Aibu dua manginang songonulok kotuhita. Ai hami kapadito tiki sekolah hami. Na perjulu hami tang pajupang do buku-buku tilugi, pajupang do dewatado. Ay gudang gosol mah, nama ragamon pajupang do buku-buku agama, dipelajari, isi Tuhani, apa perbuatan Tuhan? Tapi dia hanya soal berjumpa dengan tulisan-tulisan, dia berjumpa dengan Tuhan. Maka gaya ibadah kita sudah berubah. Supaya kita bertumbuh di dalam Kristus, biarpun Anda mengikuti live streaming, boleh. Tetapi berjumpalah dengan Tuhan. Ikuti live streaming, berjumpa dengan Tuhan. Ikuti ibadah, khotbah-khotbah YouTube, berjumpa dengan Tuhan. Ikuti kalimat-kalimat yang ada di dalam renungan harian, renungan yang dikirim di media sosial. Berjumpa dengan Tuhan. Tidak hanya berjumpa dengan kalimat-kalimat. Itu amanginang pertumbuhan di dalam Kristus. Asal lebih bertumbuh ibadat tergaya-gaya semua teknologi baik merite ibadah Zoom, ibadah live streaming, tetaplah bertumbuh dengan Tuhan. Berjumpalah dengan Tuhan. Itu hanya media, pengingat. Supaya melalui ibadah live streaming, oh saya mengingat Tuhan. Live streaming itu mengingatkan saya untuk beribadah, lalu saya lihat panduan live streaming, maka saya terhubung dan saya ingin berjumpa dengan Tuhan. Sehingga bertumbuh di dalam Kristus, pertumbuhan spiritualitas kita di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini. Alani unang madong amang inang ruas ni Huria di masa Covid 10 sion gabilam sumurut ibana di bagasan Kristus. Jala di sosoi hamidu hita karuas nangpe nungaeng di bagi acara di bagas tabe akan atau oras diuluhum mayakon namar minggu di pada minggu. Jala di dia behau maringanan. Asa hot mahita bertumbuh di bagasan Kristus. Sa di pas-pas tuata mahita. Maka nguluhon lomon rohana. Doho madelani ngulutta. Naborat di partikenon pos rohata. Mangulu do tuhatte di foto ibana rona masa dan kita yakin
Tuhanlah pengharapan kita. Amin martang yang meta. Oleh tema Tuhan. Nunggu bigi kami baritam nauli sadarion. Asahot kami marsada di bagasan Kristus. Sudi halak na porsea di portibion. Soma mereng buhi, soma mereng huriana. Alilam hot haporsion nami. Akaruas do parhalado. Ala di hot mudar mudo kami. Nong makokop kami. Tu pardamion nami. Asalam merdinggan kami. Pasu-pasu mahami saluna. Hasadon nami di bagasakko. Ali Tuhan nami. Ugoto kami do takas di masa COVID-10 sion. Natung matseworak do be dalahami. Mangae sudia kazolma. Ala ni pakkorhonna. Ala di soran hatam do kami sedarion. Asahot kami dipauli di bagasan Kristus. Bertumbuh di dalam Kristus. Tong matang haporson nami. Tong mamarpakrimo kami. Molotupe worat huay kami namasaon. Molotupe kay mabir kami. Alay hodo dongan nami. Rapdo todo kami. Jala mangulu di bagasak kodo kami. Posdorohan nami Tuhan. Padingganom mudo Tuhan portibion di tikina. Molotupe di luaso namasa sinuaingon. Adong do sakak munaulina disi. Sakak munaulina dingken si sonarion najulu doho di hari mersugut ido Tuhan ditiup pami gomos jala di hapor sehami sadiho mangulu nami pasu-pasu mahami ruas do paraladum pasu-pasu mapamareta nami do tenaga kesehatan do sediakan bergumul di masa-masa COVID-10 sion sadiho mangulu nami di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuhan. Amin. Mari dimahita uhud papung pilihan. Datangnya koma piliata ali di bata amanami na di bonogijang hodo haroroan ni salut silehon-lehon na dinggan doho nasau libasa na maliutus upasat hami masian na nilomitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon
patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohnai merhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di bono gijang, sai penerbadia makwarmu, sai ro maharajonmu. Sesaat malomo ni roham di bono tongon, songon na di bono gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan Dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Di sodako Tuhan Dewata mabuhina Tuho. Jala asi marohana midaho. Di repakon Tuhan Dewata mabuhina Tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Horas marita saluna